Generale, la vivo de astrofizicisto estas enuiga, catalogada datumoi, ludade com teorioi, que vanca de tempo al tempo ni vidas afero in kiui vivigas nian laboro. Antau 3 monatoi, ni havis la privilegion vidi stelon sobo 10-70 simple malaperi, 46 lumiaroi de la terro. Estis mirinde. Neniu nigra truo, neniu supernovao, ĝi simple malaperis. Tio kaŭzis eksciton en nia scienca komunumo. Teorioj estis forĵetitaj, hipotezoj estis faritaj, estis mirinda momento. Unu semajnon poste, kia alia stelo, solo 244, same faris, ni duoblis niajn komplodojn. Okazis simpozio. Instruistoj de la tuta mondo kunatiĝis. Diskutoj pri ĉampano, multekostaj vinoj, rindinde multekostaj vespermanĝoj okazis. Homoj parolis pri la venontaj artikoloj, teorioj, por instrui en siaj fakultatoj. 2 semajnojn poste, kiam 27 steloj malaperis, la novaĵoj disvastiĝis. Ni ankoraŭ laboris, sed la tono fariĝis malgaja. Tio ne estis limigita al ununura areo de kosmo. Ili estis malaperantaj ĉie. Plejparte, tio ankoraŭ estis nur observo de la scienca komunumo. Ni foje ricevis hazardan retmesaĝon de amatora revulo, kiu rimarkis ion strangan. 3 semajnojn poste, kiam la totalo atingis 390 malaperintajn stelojn, ne estis feliĉo, nur sento de timo. Ĉiuj, kiuj ĉeestis nian universitaton en tiu ĉi kampo, studentoj kaj instruistoj, estis invititaj elmontri ĉiujn aliajn pensojn, ideojn, konceptojn kaj tiel plu. Ni devus renkontiĝi hodiaŭ je la 1 horo por diskuti niajn teoriojn. Dum mi staras en mia ĉambro, rigardante tra la fenestro, mi ne povas ne senti ke nia planita konferenco estis tempo perdo. Finfine, ja estas 10:40 matene, kaj la ĉielo ankoraŭ estas malluma ekstere. La koridoro de Mikelo havas knarantan plankon tiom longe kiom li memoras. Knaranta povas ne esti sufiĉe forta vorto. La plej eta paŝo provokas varmigitan kaj turmentitan krion. Kelkfoje li eĉ pripensis ripari ĝin, sed la sekreta timo ĉiam malhelpis lin tion fari. Kaj se iu enrompus lian domon, kaj tiuj bruoj estus la sola averto pri danĝera alproksimiĝo. Eĉ en sia progresinta aĝo, li povus eskapi tra la fenestro. 15 sekundojn antaŭe, Mikelo estis vekita de laŭta bruego el la koridoro. Io faligis ion en la kontraŭa muro. Nun li tro timas movis sin, des malplej forkuri. La kakofonio de la bruo estas sufiĉe aŭdebla tra lia pordo, kaj parolas pri intensa kaj silenta aliro. Tio, kio plej timigas lin, ne estas la sonora bruego mem. Ĉi tio estas pro la pentraĵo de la dekstra muro, kiu falis. Tio, kio plej timigas lin, ne estas la serio de akraj frapoj. Ĉi tio estas la ŝrankoj de la dekstra muro, malfermataj kaj fermataj. Tio ne estas la bruo de vintrorompado. Ĉi tio estas la plafonlumo. Tio, kio vere teruras Mikelon, estas la ligno de la parketo. La ligno de la parketo estas en silento. Mi neniam devus esti patrino, sed, kiam Emma naskiĝis, ŝi fariĝis mia tuta mondo. Ni estis identaj, kaj ŝi estas vigla kaj inteligenta. Mi vere havis bonŝancon. Mi neniam komprenis kial mia edzo ne estis tiel freneza pri ŝi kiel mi. Nia rilato estis bonega antaŭ ol Emma naskiĝis, sed li koleriĝis kaj deprimiĝis dum la tempo pasis. Li ne estas malbona homo fakte. Mi ne estis tie por li kiam mi devus esti.
La vivo dauris cae li edziĝis denove. Mi fartas bone kun tio. Lia edzino, Melinda, estis bonega en la komenco. Subtenis mian edzon kaj estis entuziasma per ĉiuj futbalaj ludoj de Emma. Ankaŭ ŝi ne estas malbona homo. Mi pensas ke Danjo ne plene superinta min kaj ŝia duon filino estanta konstanta memorigilo de la antaŭa edzino de ŝia edzo igis ŝin indigna. Nun kia Emma estas adolescanto, ŝi kaj Melinda konstante ekverelas. Danjo estas tro malforta por vere fari ion ajn, do Melinda daŭre iĝas pli kolera kaj kruela. La lasta kverelo vere damaĝis Emman. Ŝi estas malĝoja lastatempe kaj ploras ofte. Mi aŭdis ŝin ĉe telefono kun ŝia amikino, kaj ŝajne Emma kriis al Melinda ke ŝi ne povas puni ŝin ĉar ŝi ne estas ŝia vera patrino. Melinda respondis: "Almenaŭ vi havis la dececon mortigi ŝin antaŭ ol ŝi devis trakti vian tutan merdon." Mi estas tute naŭzita. Mi marŝis al ilia domo meze de la nokto. Mi ne zorgas ke ŝi dormas. Mi ĉirkaŭvolvas miajn manojn ĉirkaŭ ŝia gorĝo, kaj kiam ŝiaj okuloj malfermiĝas, mi tre proksimiĝas al ŝia vizaĝo kaj grumblas: "Nenia kulpigu mia filino pri tio kio okazis. Mi mortis por ŝi. Ĉu vi volas provi ĉu mi ankaŭ mortigus por ŝi?" Ŝi balancis la kapon kieleble plej bone, dum mi dispremis ŝian trakeon. Mi ridetis kaj fine ellasis. Mi neniam devus esti patrino, sed fek, mi estas bonega patrino. Saluton, mi estas Herikso, kaj mi havas mesaĝon. Se vi ŝatas mian laboron, se vi ŝatas la filmetojn en Esperanto kiun mi faras por vi ĉiusemajne senhalte dum 1 jaro, bonvolu konsideri aliĝi al Patreono. Ĉi tio estas grandega subteno, kaj vi ne havas ideon kiel ĉi tio eĉ pli instigas min daŭre fari filmetojn por vi. Ĉu mi vidos vin tie? Aŭ klaku la ligilon ĉi sube en la priskribo kaj aliĝu. Dankon al la subtenantoj de la kanalo, kaj mi esperas ke via nomo estu en ĉi listo venontfoje. Jen ĉio, ĝis poste.